sko þegar ég segi siglingafræði sko útskúfunarinnar. Maður fær síðan ákveðna fjarlægð á það þegar tilveran gefur manni tækifæri með því að sko að reka mann út þeirri hópsál og við þökkum. Sá hið innra, sólir tvær, svífandi á himnum, dreymandi jarða. Roðinn var litur í rökkur nætur þær, rénuðu fyrir morgun geislana farða. Já, ég vil að tónlist mæti þessum ljóðum til þess að lyfta þeim lengra heldur en þau fara kannski eins sér. Og stundum bara lestur og ljóði er nægilegur, en það bara allt öðru tegunda stemningu. Þú veist, það eins og það gangi inn í mann einhver ljóðdvergur, sko, einhver rímdvergur og segir bara allir að vinnur, þú fyrir að vinna, þú veist, og svo ég bara í einhver 2-3 ár alveg sko sveittur að skrifa ljóð og nú komið einhver 70-80 ljóð og það ekki eins og það hægt en það sko innihaldi kvalitetið á orkunni sem keyrði það áður kemur núna kannski einhverju sko stuttri og þá bara ríki inn og skrifa og svo fría sig upp til að gera annað sko skilur en á þeim tíma það var bara ekki þannig hljómar eins og maður náttúrulega sé bara fullkomlega óður en sko það gott að vera óður því að óður náttúrulega óðinn hamskipti skilurðu ham og hjúpskipti hangandi á trénu í marga daga og öðlast visku, þú veist, dettandi á jörðina eins og fræ og hérna eineygður sem auðvitað þýddi það að hann var með þriðja auga, það var þetta eina auga sko. Það mjög mikið það í mörgum hefðum að það alls konar eineygt fólk og það yfirleitt referensur í það að það sé sko ekki eineygt heldur, það sé með eina augað að sjá inn í framtíðina eins og bara opna ísskáp og fá sér kalt mjólkurglas. Þetta bara hluta raunveruleikanum og fólk í vandræði með þetta og þar kemur þessi rationalismi og þessi ótti inn í líka hvað ég vil ekki vera einhver svona skrítin gaur, well, hey, ég vil vera skrítin gaur sko. Mér finnst það bara gaman. Ég hef aldrei skemmt mér eins og vel inn í mér eins og síðustu árin og margt í kringum mig hafi verið með allt verið hætti. Forgive me, thank you, I love you. Does a spiritual reading the Pistis Sophia Spey, abiding on eternal moment in her jade line wells, shone with a different freshness inside a drizzly day. Her voice where these fountains and in my soul swells. Do you have a daughter? I hear it say, I'm sorry, forgive me, thank you, I love you. I'm sorry, forgive me, thank you, I love you. Do you have a daughter? She asked of me. I have a bruised and ever hopeful heart for all to see. Og ég sat örugglega við sko í ákveðnum tegundum af sko endurtekningum og innri vinnu í örugglega 2 tíma þar sem ég bað einhvers konar tegund af sko birtingu og sko eins og maður gerir stundum. Maður hentar bara guðdóminum að hann bara komi bara vesku og setjist niður og fá sér kaffi með manni sko og bara leiði manni í allan sannleikann því að maður orðinn alveg eins sko orðinn hálfruglaður af þessu öllu sko hvað snýr upp og hvað snýr niður
og til að gera þá sögu sko stutta það endar með því að ég sit sko og ég finn svona vaxandi sko spennu inn í líkamannum og allt í einu ég með svona hálflokuðun og allt í einu sé ég sko bláan bjarma fyrir utan herbergi sem ég í eins og fram í stofu og gangi og sko þetta gat verið sko alveg ekkert áþyrt í eins og þegar sko perur springa kemur á svona bang blár glampi nema þetta bara alveg svona sko og ég alveg hrekk upp og ég sit þarna lengi sko alveg bara með mér ok og svo fer ég fram og ég leita í öllum lömpum það að það var engin pera sem sprakk sko skilurðu þannig að á þessum tíma það var að gerast alls konar hlutir ég að sjá hlutir ég skrifaði mér þessar ljóð það ég fæ óboðslega spesifískar sko sýnir með sko eins og stuttar sögur og ég var líka að sjá geometrísk form það var ég hef upplifað mig oft fljótandi bara eins og í geimnum svo var ég að sjá eitthvað, já, nei, hvað, ég bara stjörnur og svo allt í einu sko komur línur og þá voru þetta þrýtningar og alls konar tegundur af geometrískum munstrum. Ég er bara á Flateyri og svo bara finn ég svona eins og ég er sko svífandi í lausu lofti fyrir utan sko glugga, stofuglugga á annarri hæð í Þingholtunum sko. Woeful, woeful, I wept in the arms of wisdom last night. Curiously, obscurely, I dreamt in crimson, then purple glow. Oh, chorus Sophia enthroned my sore eyes, such radiant sight. From me and the eld of the All-Father's sweet synchronicity staccato flow. Deploys Lilith, Osiris of Isis, priestess Artemis with Diana's bow. String attractor strange begets octaves of Septimania's secret of high heaven on. The fool utters 7 streams of blood of the 7 spirits of God in her cup flow. The 7-veiled dancing girl, the 7 letters of her name. It is Babylon. Og síðan þegar við förum að hugsa innsæi eða intuísjón og það að skynja hluti með öðrum hætti heldur en gegnum 5 skilningavitt. Ef menn bara láti ekki eins og börn að þá eru til fjöldi mjög vel uppsettra tilrauna, rannsókna á þessu fyrirbæri og þær eru bara allan með tölfræði og aðferðafræði sem bara ekki takt að afneita nema maður segi sem sko síðasta vígi sko efasemdana. Ok, fyrst af allt var í lagi með aðferðafræðina, fyrst að niðurstöðnar eru jákvæð fyrir hluti af þessu tagi, þá veit ég að það eru svik vegna þess að þetta er ekki til. Ok, þannig að sko þá er búið að taka, þetta er bara eins og öfug sönnunarbyrði. Það þarf eitthvað yfirvald eða einhver ákæruvald að sanna eitthvað til þess að dómari segi, já, ding. Og við erum komin á stað þar sem að 2 meistarar mætast, það er handbragð og innblásturs Einars Jónssonar, þar sem að hann hefur gert minnismerki sálmaskáldið okkar, Hallgrím Pétursson. Hann veikist af holdsveiki og verður mjög illa haldinn af henni. Þannig á sama tíma og sumir hafa sagt að það er á þeim tíma þegar hann áttar sig á því að hann er komið með þennan alvarlega og erfiða sjúkdóm að þá byrja hann að skrifa passíusálmana. Það er ekki vafa á því að þessi líkamlega hörmung sem hann gekk í gegnum hefur orðið til þess að hann fyllist allur af andagift í staðinn fyrir það að leggjast í vorlæði. Og hérna bíða herskarar sálnanna eftir því að taka á mót honum, líklega einum 7 þrepum sínust mér eða fleirum ofan við einhvers konar plan sem við búum á. Og þeir eru þar til að bjóða hann velkominn og blessa hann og þakka honum fyrir það hvernig hann spilar úr þeim spilum sem að tilveran rétti honum í þessari líkömnun og hvar allan sé nú.
Og mér finnst við hæfi að lesa úr ákveðnum passíusálmi sem valdist þannig að ég opnaði bókina af handahófi og lét sem sagt það ráða. Og ég kom hér upp á 23. sálm og efst á blaðsíðu 127 er vers númer 7. Og þegar ég segi siglingafræði útskúfunarinnar, að þetta lífsgátan þegar við erum að þvælast, sálin að þvælast í þessu hylki sem líkaminn að hún öll það að kannski læra þá lexíu að það sem að okkur ber helst að gera þegar skiptast á skyn og skúrir að finna leiðir innra með okkur til þess að skyn og skúrir skipti minna máli, þar að segja hið ytra. Og síðan í ljóði sem að ég skrifaði við minnst á hugtakið synchronicity sem á íslensku hefur verið kallað með skáldaleifi rím, órökræn tilviljanaröð sem allar hafa tilvísun í eitthvað ákveðið fyrirbæri. Og hérna rétt áðan talaði ég 7 þrepum ofar eða kannski í 7. himni og svo rétt á eftir að þá slær klukkan 7. Og í kirkju sem Hallgrímskirkja mannsins hvers minnismerki við stöndum við Þannig að það verið að vinka til okkar. Ég held að andaheimurinn bara ánægður með okkur að hafa haft hugsun á því að beygja sig fyrir þessum mikla kennara og andans manni. Það líklega engin dauði, skilurðu. Það líklega engin fæðing, það líklega einhvers konar tegund af framhaldssögu sem kannski hefur tímaelement og kannski ekki, þar sem að við erum þáttakendur og það það sem skiptir máli. From beyond our grasp and view, it is the seen and hidden, the decaying and the new. I call it chaos, repeated cosmic shuffling of the cards. It sets the stage for patterns of the celestial bards. Soulful the wisdom to receive and give with ease. It dwells in ethically calm through calamity and peace. I call it worship, an image I cherish in my heart. It moves serenely with the ebb and flow of God's art. Dagger's blade, drops of blood, death of sheep. Recycle fade, trodden flood, baleful bleed. Sweet obsession, shape of the girl, sway on the floor. Flare of hips, moving in wells, mate to skull. Dagger's blade, drops of blood, death of sheep. Recycle fade, trodden flood, baleful bleed. Sweet obsession, shape of the girl, sway on the floor. Flare of hips, moving in wells, weight to skull. Dagger's blade, drops of blood, death of sheep. Recycle fade, trodden flood, baleful bleed. Sweet obsession, shape of the girl, sway on the floor. Flare of hips, moving in wells, weight to skull.
Kimono. 7 days of a lunar quartile dancing with a Sufi. 7 earths in each of 7 nested heavens. 7 heavens on each of 7 sacred planets. 7 rotating chakras that bind us to the all. 7 cloven rays, cloven to the Christ mind. 7 levels for Sephiroth on the